Mengkelahlah sanak tiang dengan darah raja. Pakai udang ada sapu merah, pakai ikat pinggang merah hitam, pakai sarung merah, ombak tenang. Saling senyuman, maju. Ronde pertama. Assalamualaikum. Maju, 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 sana maju. Anya, anya, awas. Awas, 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 awas. Ratu Sawer, bangun! Ratu Sawer, bangun! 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 Ratu Sawer, bangun! Inilah dia, Ratu Sawer, kita salon, salah satu yang salon Jepang, yang salon Jepang, sama ada tiang, ombak tenang, ombak tenang. Iya, kita salon, menyediakan make over, pakaian adat Sasak, pakaian adat Bali, pakaian adat Jawa. Ini datang belangkon. Aneh, araq Ratu Sawer, araq dulu. Maju, maju, Ratu Sawer, salah satu penggemar berat dari Ombak Tenang. Terima kasih, salah satu penggemar dari Ombak Tenang. Banyak, banyak orang membantu. Inilah dia. Di saat-saat seperti ini yang kita nantikan. Wah, ternyata banyak bidadari yang sangat suka sama Ombak Tenang. Ronde kedua, ronde kedua. Awas, nona, awas. Jaga diri, nona. Nak beng kenalin namanya awak, nona, awas. Onyaq, sanak tiang onyaq. Maju. Nah, nah, ya. Ronde ketiga. Saweran, saweran, saweran. Ronde kedua, maju dulu. Banyak, banyak, banyak. Maju. Iya, pantau kan kena dia. Iya, nanti ajar teman-teman. Nanti ajar teman. Pantau. Dek namanya, dek namanya. Ugin. Selekian Ombak Benang, mangkin ite, ie cinta jagel kemampuan, saq menjulukan tongkat pencabut dewa, tongkat pencabut dewa. Awas, ronde pertama, ronde pertama. Awas, jaga, jaga diri, jaga diri dulu. Assalamualaikum. Awas, awas. Arah, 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 arah. Sudah, arah, arah, arah. Iya, awas, awas. Jaga diri sanak. Ya, baik menjadi peduli awak, awas. Kasih bapak tuh. Oh iya, iya. Sorak, congkang. Iya, hancurkan tongkat pejabat jauh. Awas, sanak, awas. Maju sama lagi. Ronde kedua. Balik sanak, balik. Main dengan sportif dan benar. Biar penonton tidak kecewa. Awas, awas. Oh iya, oh iya. Ada, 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 ada. Aduh. Jebres kiri, jebres kanan. Panitia, kepala panitia, panitia, duduk. Panitia, duduk. Duduk, duduk, duduk. Sabar, duduk. Maju, maju, terakhir. Maju. Belum, tepuk tangan. Awas, awas, awas. Maju, majuan. Maju. Kampung kiri, kampung kanan. Kampung kiri, kampung kanan. Balik, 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 balik. Balik, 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 sana, sana, balik. Tekan parkiran. Panitia lagi parkiran, tolong dikondisikan. Tolong dikondisikan. Siarah, siarah, siarah. Selamat. Siarah. Waktu satu dikit atur jam, mengiring raga pilih sareng sami. 5 hari 5 baik balik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, 15, tolong pintunya dibuka. Terima kasih. Bapak yang depan mohon duduk supaya yang di belakang bisa menyaksikan. Karena pertarungan ini pertarungan luar biasa. Pertarungan balas dendam antara dua pepadu sejati. Dua pepadu luar biasa antara sang legendaris Ken Arok berhadapan dengan pepadu sejati yang berasal dari Lombok Timur, Ombak Tengah. Kita saksikan. Saya guys, sudah mangkin. Iki tesatria. Oh, malih kita temu Ken Arok. Saya guys, sira. Iki Ombak Tengah makin kebalas las fakir. Ah, saya guys, sira Ken Arok makin menget sira. Oh. Ayo, sira kabeh layo Ken Arok. Iki Ombak Tengah makin kebabat sira. Malih. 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 Wah. Ie Hombak kena bagaikan babat side. Malik. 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 Wah! Malik. Oh, sama-sama gagah berangkatnya. Sama-sama hadir di Dayat Rosak di Pandre Guna. Sawer malih, sawer, sawer, sawer. Anda dapat menyaksikan pertarungan yang sesungguhnya antara dua legendaris luar biasa. Satu-satunya pepadu yang sangat luar biasa di daerah Lombok ini. Antara Hombak Tenang berhadapan dengan Ken Arok. Maka beliau ini musuh bebuyutan dari lapangan ke lapangan, dari kecamatan ke kecamatan, beliau selalu berhadapan. Dan ini ajang balas dendam kepada dua pepadu kita pada sore hari ini. Kita saksikan ronde kedua. Iki Ken Arok mangkin ngamuk kagak sayang sirah Hombak Tenang. Dia sungkan dia mangkana. Sayang sirah mangkin Ken Arok. Mangkana mani kita balas laos pakeran. Mimpi dipunyakan wasit, kita saksikan ronde kedua. Ah, sayang sirah mangkin Ken Arok. Janji sirah mangkin proyek sirah. Balik. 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 Oh, sawer. Yang kita saksikan pada sore hari ternyata hujan duit antara dua pepadu sang legendaris kita. Ini gila ngayat di tampolan. Terus di tampolan. Sayang sirah mangkin Ken Arok. Oke, Hombak Tenang mangkin malih malu juga. Satu kuning setelah bahasa itu makin rasanya makin pupuhan yang manila. Iki pupuhan balasan yang manila. Kita saksikan. Oh, ada lagi. Batur Tampi Asih dan yang dong. Dogong mengenai tiga tiga kedudukan kerbaya yang saja lawan kilan tiga. Dawuh terima yang sembah kaula. Itu dipunyakan ronde ketiga. Sayang sirah mangkin Ken Arok. Inggih, Hombak Tenang mangkin kebales pupuhane dengan tiga. Hombak Tenang sayang sirah. Waldane inggih Ken Arok mangkin malih ngamuk kena medan pertempuran. Oh, perayaan. Mbayu, sayang sirah mangkin. Yen mirip tan mirip, mundur tan mundur mangkin. tukang babat kangen dia. Oh, ayo, makana cerakan darah pembakaran. Mangkana, iki maikin larut boleh. Suka-suka kabolos. Pupuh-pupuh, aneh. Ronde terakhir. Kita saksikan dua pemain legendaris kita bertempur habis-habisan, bertaruhan hidup dan mati antara dua pemain sejati pada sore hari ini. Jangan dilewatkan untuk besok sore sesila berhadapan dengan berembuk. Untuk besok sore, baiklah saudara, kembali kita saksikan antara dua pemain sang legendaris kita, antara Ombak Tengah berhadapan dengan Ken Arok. Saya lihat saya Ken Arok janji saya makin perayaan saya. Boboh manira Ken Arok. Jago polisi jago. Baiklah, saudara, telah selesai satu pertarungan yang cukup luar biasa pada hari ini. Dan jangan dilewatkan untuk besok sore, pertarungan yang luar biasa. Matur tampiasih kepada semua penonton. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ombak tenang saya, guys, sira. Apa Devi Sulman Halilintar? Bos Kabola, sira kali dengan Batam. Ini jalan, ini jalan. Sawerannya dulu, Pak. Sawerannya dulu, langsung saja ditaruh di tengah. Saya, guys, sira. Yang mangkana angkat senjata, kena medan pertempuran. Yang satu kudus kita sama-sama. Sebentar dulu, sebentar. Bapak Cek, ambil dulu pait dulu, saweran dulu. Ya. Sebentar. Oh, Polsek. Baiklah, saudara. Ronde pertama. Yang makan angkat perang balik. Saya, guys, sira. Kita sama-sama makin. Oh, bodoh manira. Satu kali silakan. Saya, guys, sira makin. Siluman Halilintar. Kita sama-sama makin. Oh, bodoh manira. Satu kali silakan. sila mangkin. Baik, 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 kita bangun dulu. Araq, Bapak Kepler jadi dia keliru. Saya guys, sila mangkin. Halilintar, apa teh itu, apa kena mangkin, apa sila, dan jadi sila. tengah, saq tengah. Rombak. 1, 2. 2, 1. 2, 0. 2, 0. 2, 0. Lamun seri, sekali pencet, pencet, berarti 2, 0. 3, 0. Seri penyambut, seri itu, seri satu, dua kali atau tiga kali berturut-turut. Silakan kade Semasas, ombak tenang. Dari belahan utara, dari belahan timur utara. Silakan, saudara. Dikasih, kita tahu nanti. Betul sekali, saudara. Untuk ronde ketiga. Ronde ketiga. Antara Ombak Tenang bersama Banteng Mabuk. Masih bertahan untuk Banteng Mabuk dan juga Ombak Tenang. Ronde ketiga. Kita menanti ronde yang selanjutnya. Ya. Ya, silakan. Sudah dibunyikan lutri, silakan saling pukul dan memukul. Ya. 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 Insya Allah, untuk tahun berikutnya, kita akan juga akan diundang oleh Desa Sibaq atau Desa Peresak. Insya Allah, dalam memeriahkan hari ulang tahun Desa Peresak yang ke-9 tahunnya, di bawah pimpinan Ayahanda Tuan Sahir Sahirudin. Semoga Bapak Kades sepertinya akan bisa menduduki untuk dua periode. Silakan Bapak Kades. Ya, untuk Kecamatan Batu Tiang Utara di bagian timur, Desa Mas-Mas yang tidak pernah mengadakan peresean. Untuk ronde, ya, silakan duduk. Duduk. Ya, silakan. Ya, masih saling mencari tengah, mencari tengah. Ya, ya. Ya, satu-satunya yang bisa turun berpadu dari Batukian Utara, Batukian Utara. Ya, ya, ya. Dari Batukian Utara, Batukian Utara. Ya, ya, ya. Baik, ronde pertama. Ronde pertama. Wah, pada saling tingkat, pada saling lembut. Kita wena. Assalamualaikum. Muning dah. Wah, minum baik. Wah, pada saling lembut. Wah, kita wena. Wah, wah, wah. Wah, kita wena. Ronde kedua. Ronde kedua. Ya, Ratu Sawer Selatan. Kakak saya, saya umum dia lari itu. Dulu, kita lihat dulu pertandingan kedua. Ronde kedua. Saya nomor siapa tahu. Baik, ronde pertama. Mari kita saksikan ronde pertama. Ada Perumahan Batu, lalu melawan Perumahan Sukarno. semeton. Pada pecat beli awak ya semeton. Putih hanya kena jauh seperti doang. Pada-pada tahu, semeton. Pada-pada tahu, semeton. Sawer, semeton, sawer. Ronde kedua. Ronde kedua. Mari. Ronde kedua. Ayo melawan Joe Adon. Wah. Ronde kedua. Ronde kedua. Pada itu terjadi. Pada jaga, pada jaga otak.